Guys, kembali lagi ke channel gue guys. Kali ini gue bakal unboxing kacamata guys. Ini guys kacamata. Ini guys kacamatanya merek Julbo. Langsung saja kita buka ya guys. Ini ya guys. Pertama dia kayak di karung-karungnya gini guys. Kayak Julbo bacanya guys. Langsung saja kita buka. Ini dia kacamatanya guys. Kacamatanya ini warna biru guys. Coba pakai. Guys, ini gue udah pakai nih guys kacamatanya. Kalian kalau mau beli saja di itu, beli saja ya. Ini harganya 1.750.000 guys. Ini kacamatanya guys. Jadi guys, ini kalau kotor gitu kan, kita bisa lapin pakai karung-karungnya gitu guys. Guys, masukkan saja kembali ke dalam karungnya guys. Satu ini guys, kalau mau masukkan lagi nanti ini tinggal ini kan kebuka gitu kan, ini ditarik aja, ditarik gini, jadi dia tertutup gini. Kalau mau buka tinggal diginikan aja, diginikan, dibuka gini aja, tutup kayak gini. Langsung saja kita masukkan ya guys. Oke guys, sepertinya videonya sampai situ dulu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe guys. Bye bye.